Nosotros somos Hermosillo Plugin. Recuerda, este sábado tenemos una cita, 8 de diciembre, 2:30 de la tarde en los puntos de salida. Recuerda, es nuestro récord mundial y los puntos son Rectoría de la Unison, Jardín Juárez, Parque Madero, Plaza Centenario y La Candelaria. Soriana, Vado del Río, Templo San Antonio, Villa Unison, Cerro de la Campana y el Palacio Municipal. Si quieres más información, no olvides seguirnos en las redes sociales, en Facebook como Hermosillo Plugin. Recuerda que este récord es de todos.